bien-aimés du Seigneur, lorsque le voile de la nuit descend et que le silence enveloppe nos demeures, nos âmes s'élèvent instinctivement vers celui qui est lumière et refuge. Car si nous fermons les portes de nos maisons contre le froid et les intrus, il est un autre type d'ombre qui tente parfois de s'insinuer la parole malveillante, la pensée hostile, l'intention obscure qui cherche à troubler la paix des enfants de Dieu. Mais avant même que ces ténèbres ne s'approchent, notre espérance se fixe sur celui dont la parole demeure éternelle. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Psaume 27. Ainsi nous ne nous approchons pas de la nuit avec tremblement, mais avec la certitude de l'amour invincible du Père. Seigneur Tout-Puissant, toi qui as créé le monde d'un souffle et qui as béni l'homme dès le commencement, nous venons à toi avec un cœur ouvert. Tu as dit à Abraham, « Je bénirai ceux qui te béniront, et je maudirai ceux qui te maudiront. » Genèse 12:3. En cette promesse, nous découvrons que ton dessein n'est pas de nous livrer au mal, mais de nous entourer d'une bénédiction qui traverse les générations. Oui, Père, tu es source de toute grâce, océan de miséricorde et soleil de justice. Nous t'adorons parce qu'en toi se trouve la vie et la vie en abondance. Seigneur Jésus-Christ, agneau immolé, toi qui es devenu pour nous bénédiction incarnée, nous nous souvenons avec reconnaissance du mystère de la croix. Car il est écrit, Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous. Galates 3:13. Sur le bois sacré, tu as porté nos fautes. Tu as pris sur toi nos maladies. Tu as désarmé toute puissance de ténèbres. Ce que les hommes craignent, tu l'as déjà vaincu. Ce que l'ennemi tente d'élever contre nous, tu l'as réduit au silence par ton sang versé. Nous nous prosternons devant toi, toi qui es le prince de la paix, toi dont le nom est forteresse imprenable. Esprit Saint consolateur divin, souffle de bénédiction, viens habiter nos cœurs ce soir. C'est toi qui nous rappelles que nous sommes enfants adoptés par le Père héritier, avec le Fils porteur de la promesse éternelle. C'est toi qui scelles notre âme, qui imprimes en nous le sceau indélébile de l'appartenance à Dieu. Nul esprit d'oppression, nul mensonge de l'ennemi n'a pouvoir sur ceux qui sont marqués de ton onction. Viens purifier nos pensées, viens transformer nos paroles, afin que nous devenions nous-mêmes instruments de bénédiction et non de malédiction. Ô Dieu 3 fois saint, nous confessons devant toi nos faiblesses. Trop souvent nous avons laissé la peur nous dominer, accordant plus d'attention au murmure des hommes qu'à ta parole éternelle. Pardonne-nous, Seigneur, pour chaque fois où nous avons prononcé des paroles qui blessent, où nous avons jugé nos frères, où nous avons nous-mêmes maudit notre propre vie par le découragement. Lave nos lèvres, sanctifie nos pensées, purifie nos cœurs dans le sang précieux de ton Fils.
Comme il est écrit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. 1 Jean 1,9. Oui, Seigneur, nous croyons à ta fidélité qui restaure et renouvelle. Ce soir, Père de miséricorde, nous choisissons de pardonner à ceux qui consciemment ou non ont élevé des paroles contre nous. Comme ton Fils sur la croix, Apliaïe, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Luc 23, 34. Ainsi nous libérons nos cœurs de toute rancune. Nous remettons entre tes mains ceux qui nous ont blessés et nous prions pour eux, afin que leur vie aussi soit illuminée par la grâce. Car le pardon est une arme de lumière qui rompt les chaînes invisibles et ferme les portes aux ténèbres. Seigneur de gloire, nous élevons notre voix pour proclamer, avec foi, aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Isaïe 54, 17. Nous décrétons dans le nom puissant de Jésus que toute parole malveillante, tout sortilège, toute intention obscure est réduite à néant. Ce qui a été murmuré dans l'ombre est dissous par la lumière de ton amour. Nous ne sommes pas esclaves de la peur, nous sommes héritiers de la promesse. Nous ne vivons pas dans l'attente du malheur, nous demeurons dans la certitude de ton alliance. Nous annulons, au nom de Jésus-Christ, chaque parole de condamnation prononcée sur nous. Nous brisons toute chaîne générationnelle qui voudrait se perpétuer à travers nos lignées. Car il est écrit, « Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. » Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. 2 Corinthiens 5, 17. Nous déclarons que notre famille est enracinée désormais dans l'héritage divin, que notre avenir est placé sous le sceau de ta bénédiction et que les générations à venir goûteront les fruits de ton amour. Nous rejetons aussi toute auto-malédiction. Chaque fois que nous avons dit « Je suis incapable, je suis perdu, je n'y arriverai jamais », nous effaçons ces mensonges par la proclamation de la vérité. La vérité dit « Je puis tout par celui qui me fortifie ». Philippiens 4, 13. La vérité proclame que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains 8, 37. La vérité nous rappelle que rien, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ne peut nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ. Romains 8, 38, 39. Oui, Seigneur, nous choisissons de marcher dans cette vérité. Père très bon, nous invoquons le sang de l'agneau sur nos maisons, sur nos familles, sur nos repos nocturnes. Que ce sang précieux soit pour nous muraille et rempart barrière infranchissable contre toute attaque de l'ennemi. Nous déclarons que nos nuits ne sont pas le théâtre des ténèbres, mais le sanctuaire de ta paix. Comme il est écrit, « Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Éternel, tu me fais habiter en sécurité. » Psaume 4, 9. Oui, Seigneur, nous reposons en toi. Ce soir encore, nous plaçons devant toi nos corps, nos pensées, nos projets, nos familles.
Nous renonçons à l'esprit de peur et nous accueillons ton esprit de force, d'amour et de sagesse. 2 Timothée 1, 7. Nous proclamons que toute situation destinée au mal dans nos vies est transformée par toi en bénédiction. Nous croyons à cette promesse. L'Éternel changera pour vous la malédiction en bénédiction, parce qu'il vous aime. Deutéronome 23, 5. Cette certitude emplit nos cœurs d'une joie qui ne peut être ôtée. Seigneur Jésus, toi qui es la parole vivante, nous confessons que nos existences sont définies non par les malédictions des hommes, mais par les promesses éternelles de ton Père. Nous confessons que nous sommes bénis pour bénir, que nous sommes établis comme lumière dans le monde. Nous confessons que là où l'ennemi voulait semer la peur, nous proclamons la paix. Là où il voulait apporter le doute, nous élevons la foi. Là où il voulait faire naître la mort, nous annonçons la vie. Nous croyons que ton nom est au-dessus de tout nom et que ton règne n'aura pas de fin. Alors que la nuit progresse, nos âmes trouvent un repos profond. Nous ne veillons plus dans l'angoisse, car nous savons que notre Dieu ne sommeille ni ne dort. Psaume 121, 4. Nous nous déposons entre tes mains avec la confiance de l'enfant qui s'abandonne au Père. Nous entrons dans le sommeil, comme dans un sanctuaire couvert de ton amour gardé par tes anges, illuminé par ton esprit. Nous savons que demain se lèvera avec ta lumière, car tes bontés se renouvellent chaque matin. Lamentation 3:23. À toi, Père éternel, à toi, Fils bien-aimé, à toi, Esprit Saint, soin, louange et gloire, force et honneur dès maintenant et pour les siècles des siècles. Car tu es le Dieu de bénédiction, le Seigneur qui change la nuit en aurore et qui fait jaillir la vie au milieu du désert. Nous t'adorons, nous t'élevons. Nos voix nous t'offrons, nos cœurs, et nous déclarons que nous sommes ton peuple, le peuple béni du Dieu vivant. À toi seul l'honneur, à toi seul la puissance, à toi seul la gloire. Amen.